Kumayambiriro a chaka chino kunatuluka ripoti yokhuza amene maufulu akuyendera mdziko muno. Kodi ananena kuti chani? Malawi pansi pachakwera kulibe ufulu, anthu akuzunzika kwambiri. Kuti apange mademo akungomangidwa detention without trial. There is interference in privacy. Wapolisi mpaka kumakuchita force kuti aone foni yako without permission. Ndiye mafonimo muleya telomane mpamba. Kodi satibera? There is restriction on freedom of expression. Atolankhani akangodzudzula katangale wa Boma komanso kuphedwa kwa Akugwiritsa azikhale ng'oma kutumiza polisi kuti aziopseza in the name of defamation case. Inu izizi tinazonapo kali mbuyomu ndipo siza chilendo. Tinali ndi Jack Mapanje, Kamulepo Kaluwa komanso chakufa Chehana anamangidwapo mbuyomu chifukwa cholankhula maganizo awo zokhuza dziko lino. Siza chilendo zimene mukupanga zopseza anthu, koma vuto mukuzipanga munthawi yolakwika. Panopa tili mu democracy. Kamuzu Banda anapha mkwapatira muhango chifukwa chomudzudzula nkhani zakatangale. Ku Zambia kuzichitika zimenezo. Mkwapatira muhango anaphedwa pamodzi ndi ana ake 8, akazi ake awiri ndi alendo awiri. Anthu onse 12 anaphedwa siku limodzi ndi Kamuzu Banda chifukwa chodzudzula katangale. Pala anthu ambiri amene anapita ku detention without trial chifukwa chodzudzula nkhanza za Kamuzu, chifukwa chodzudzula katangale amene amachita Kamuzu. That was one party system. 1994 tinavotera democracy. Anthu amayankhula za kukhosi. Mbuyo mu tinaona kunkuyu azikhali ng'oma akuna kuti ayi DPP inaba trillion kwacha. Kodi anamangidwa? Akhala kunena nkhani za malubino anamangidwa kapena alipo anatumizira defamation case? No. Chifukwa chona kuti we have freedom of expression. Mwachidule malamulo a dziko lino amalowa freedom of speech, free association komanso freedom of expression. Boma lilibe mphamvu zolesa Malawi kumalemba kapena kulankhula za kukhosi pa social media. Pala anyamata mbirimbiri amene apasa ndalama kuti MCP amanyoza pene paja anamba tamangidwa. Nde ife tikadzudzula nkhani zakatangale kuti ayena ake akumalandira 2 billion kupasidwa 2 billion chifukwa chotenga contract yanjanji, basi ndakulusa kuti ayi timange amene timange. Ngati zomwezi chana nchita general champanikiza, mukumbukira general champanikiza anamangidwa nkhani yomwe ya CR20. Ndakuti chifukwa choti nenda andi akugwisa chilo ndalama alupeka bounty tikupasana 6.5 million mukangwira amene akulu chilungamo olomutagula ndi ndalama. Chilungamo ndi chilungamo. Ifeyo zimene tinanena kuna kuti inuyo munandira 2 billion tinanena chifukwa tinasindwa khutu ndi akulu kumene koko tikuzidziwa, and that is true. Pamene malubino ankaphedwa mdziko muno anthu amankhula zambiri. Ena Maria Heatherwick Ntaba amene akupha malubino iye ayipita muthalika, koma palibe tu defamation case imene achitika kwa kunkuyu. Lero tikunena za Akugwiritsa musakwiye. That's life. That is freedom of expression. Kumayi kuno aliyense akhoza kupita mademo ngakhale sokusonkhanwa ndali. Palibe kuti muzitu anyamata chipani ndi kumayesa mademo. Kodi sinu nomwe 2019 mpaka 2020 munkaenda musewu ndi kumayena kuti that is freedom of association, that is freedom of expression, that is freedom of speech. Sinu nomwe achakwera ndazikhale ng'oma pamodzi na kunkuyu. You are speaking whatever you want to speak. Ndelero muzitesa ife kulankhula, that will not be accepted. Kodi ndi Boma la mtundu wanji ngokhalira kuba mabiliyoni ndalama akusungidwa ku America, Dubai. Tinanena kale kuna kuti there is kunokima kujako kuli makampani okwana 4 amene akuyendesedwa ndi anthu andali achina chakwera. This is true and you cannot deny it. Olona ndi manga, but that is true. Ndalama za Malawi zikagule mafuta kunokima mukuzitenga kumazipitisa ku Dubai, ku UK, ku America kumakasunga. What is that? Pomwe Malawi kunoka kuvutika ndiye mufuna muziti opseza kumana kuti hey, this is defamation case. What for? Sitikopani. Pamene Malawi Boma chakwera anatuza kuti
azachepesa mphamvu za president, koma lero iyeyo ali mphamvu zochuluka kwambiri kuposa ngakhale kamuzubanda. Ndikunena pano akumachita kusankhana ake in public offices kuli kuchuluka kwa mphamvu. Kodi inu simunaone viral chakwera kupita ku embassy ku UK kukabala ndalama za boma? Zimezi ndi mphamvu za president kulamula kuti mwana wanga ndikufuna khale apa, mwana wanga ndikufuna atenge contract iyi yanjanji, mwana wanga ndikufuna atenge aziperekera kwali misewu yonse imene kumangidwa dziko muno. Mphamvu za president kuchuluka kuposa kamuzubanda. What is that? Tikangolankhulapo akuopseza akuwauza zikhale ng'oma, mwamuna mwana amene tammangeni, akuwauza kunkuyu nkhani ya Alan Witikatu imene yavuta kwambiri, basi atammangeni amene titsegule defamation case timukhaulisa akhale kundende. Koma chimene mungaziwe chiona kuti achakufa chihana atonakhalanso kundende, ajaki mapanje ndi anthu ambiri amene akhala kundende just because of freedom of expression. Ndipo sitikuopa. Lazarus Chakwera anaonjeza kuti ACB ndi parliament zizakhala independent. Lero ACB panja penipeni, komanso leader of opposition ali manja mwake pomwe president. Inu munazoona kuti leader of opposition kumamwidwa ndi Boma? Munazoona kuzimezi? Pali zambiri zimene Chakwera anaonjeza koma sizikutheka. Mafuta azakhala ochipa, fertilizer 4000 chakuti ndi zina zambiri zonsezo sizikutheka. That is defamation case. Chakwera nena wanamiza Malawi zinthu zambiri kwa basi. Anapusisa Malawi pampando pamene ali paja analoyapo chinyengo. Akuyenera kumpirisa koti apolisi achasatisake ineya. Akuyenera amusake Chakwera amugwire ndi kumpirisa koti akamfunse kuti kodiwe unaonjeza 4495 fertilizer pano pa 90000 chifukwa chani? Unaonjeza passport 14000, unaonjeza kuti anthu azaja katatu ndi chifukwa chani sizikutheka? In that way amange akamusunge kumaula osati andisunge ineya. Kamuti sunga ati fomu ndi mphamvu kwa muzozo zoti ukakwera pasala panjofu usamati kulibe mame. Inu ngati Malawi ndimafuna ndikufunseni, kodi Chakwera ananena kuti chani zokhuza apolisi? Ananena kuti ine ndikazakhala president apolisi sazayimanso munsewu ndikakhala pa ulendo. Lero bwanji apolisi akuyima mbali mwa nsewu for more than 3 hours. Ndinamva chisoni kwambiri kumando wa polisi akundipempha 100 kwacha kuti agule mandasi akumudikira Chakwera pa ulendo akupita kusalima. Koma apolisi matama akangoza kuti ayi takamangirwa kuti kuthamanga kwamanga, koma simene kuzuzikira. Mwachidule sibwino kuti mukaona kuti nakakudzudzulani ndiye muzinamiza defamation case. Zimezo sizoledwa. Zikakhala zimezo ndi iliyonso tu ma defamation case ndi ambirimbiri tu. Amalawi tu akufuna na Chakwera khani ya 4400 fertilizer, 40000 passport, kudya katatu, free duty free week. Zikuteka? Mafuta chipa alipo. That is defamation case. Mupite court baba mukayankhe zimenezo. Osati muzilipusisa apa kuti matopseza lunyolo kumanga topa. We will not fear you. Ineyo mulandi manga koma muzozo zimene mayankhulazi amandiuza tu ndanzana amboma mumutu. Omulandi manga sindatchula ndimangeni mukandisunge. I don't care. Chakufa chihana nakhalanso wani yetu ku prison. Kamwepa waluwa Jack Mapanje anthu ambirimbiri nakhala ku prison. They are freedom fighters. Ndenu mugaza kuti inu kaudindo anakupasani chilimako. MCP tu sikana Boma without chilima. Mutokoze chilima. Ndelero chilima tu ndikamankhula chilima timanyoza pompa samayankhula chicho chilima. Timamunyoza atupeye pompano. Bagini muzi timamunyoza pompano. Anthu amene wawati kanyoza samayankhula chicho because they are democratic. Koma MCP tambala kuda ndiwoipa. Tikakunyozani mufuna muzilimbana ndife. No, sitikopani. Pampando pamene popanda chilima. Achakwera simwe akhala president. Moses kunkuyu ndizikhale ng'oma amanena zawo misonkhano kuna kuti ndakuba kumasakupha. Koma apolisi samamanga. Ndipo kwa MCP kuli anthu adzigama amalankhula kunyoza nzawo koma samangira. Koma ukangwanena pa nkhani zomwezi amatuma apolisi kuti azizuza anthu. Ndiye timafunsa kuti kodi freedom of expression imene tinavota 1993 inapita kuti?